Yes sir. abarivyo horubona kera Bface on the floor ugatinya ariko vyabaye ngombwa ko mukorana n'amakolabo wowe umaze gukorana babo babari bande vyari ndotse kuri wewe ariko bigashika mu vy'Imana gukora ugakorana nabo n'abarundi yeah wa mbere ni Big Fizzo wa kabiri ni Lorilo kandi na chance nagize nibo bansavye collabo umviye byo teka bane kandi nije na license kuri kubasaba collabo yeah indirimbo twakoze na Big Fizzo niwe yiyumviriye kunshira mu ndirimbo yo yitwa You Remix hama je kubganje urumva nabibonye nk'indoto parce que naciye niyumvira nyene ndazungurusha umutwe nibuka kera so indirimbo ziwe muri primaire ndiko nca manota mu guca manota bimwe byo kuririmba indirimbo zande muri examen za Fizzo ubundi urumva ni Lorilo nawe mu ndirimbo yiwe yarandondeye vraiment numva nyene kubganje numvise mu mutima wanje binyase parce que narifuza no guhura nawe ariko kaza wumva agusabye collabo biramukoze ko araje akavuga ati je ndashaka kunshira mu ijwi ryawe parce que ndakunda ingene uririmba jewe numva ari agateka banteye karenze kuko numva umengo sindanabikwiriye parce que I respect them nta nari muzo kumva mvuze nabi Lorilo canke Big Fizzo kandi uretse nabo nta numwe mvuga nabi mugabo respect y'abantu baducira inzira Nkuru nziza yarigeze kuduhamagara rest in peace yarigeze guhamagara abartiste kuri Skepers hariho discours yavuze avuga ati iyo mwezi gisabo atambara imitoto twebwe ntituba twambara iboka sibyo iyo tagenda n'ikirenge twari kwambara ibirato parce que yaciye inzira kugira ibirato bizoboneke rero Big Fizzo na Lorilo baciye inzira kugira ibidogo bize kuronka ama views sibyo none bone nta nama YouTube yarahari nta nama YouTube yarahari rero aba bantu niyo hageze n'ama comparaison kugira ama top 10 ama top 5 bamubakuramwo bakoze cyane ni muzosubire kwera iyo ni manque de respect iyo ni impanuro utanze cyane mu bumvisha abantu amateka banditse nubwo byoshika hakagira ugusubira inyuma kwabo gatoya bamenye ko ivyo bakoze atanu umuntu arabishika ko muri abo bose so turafise ingene tuba tujana n'ibigezweho tugace tunababesha abapeti bagahindura ama démarche bakumva barenza ariko igitugu kirakura n'igisumbi zose urakoze kuri kandi inyundi irakura n'isumbi yayo ujuje so rero iyo umuntu uzi ko hari ivyo gukuriramwo respect yimuhereza naho bazogukompara nawe uzoca uvyiyama uvuge ati ndabiyamye mu izina ryawe asante yes hello ni sawa ninda twakuye Simba karibu sana uvugana na Bface mu wazi ibibazo vya usaka Nala Oui Simba Nukwita umeze neza mu buyenzi muraho wagwan rasta kimeze gute safi nakubali mzee nanje ndi imbere yawe kabisa ego ngongwe Hola okay usijali